A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix hoqc Tin Deic Douh nyei sou borqv jienv mingh oc. Zinh ndaangc jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux Tin Deic Douh nyei da'nyeic zaang zeiz nyei saah? Jiex daaih mbuo gorngv taux Tin Deic Douh nyei jauv-louc yaac benx doix jienv gorngv taux i hmuangv nyei jauv. Hnangv naaic dongh hnoi mbuo muangx maac diqv dien oc, hnamv daaih dieh hnoi hoqc jienv mingh nor ninh maaih gorngv taux ganh nyungc nyei jauv nyei. Mbuo gorngv taux oix zuqc caeqv nqoi. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv, se gorngv mbuo dorng liuz jaa mbuo maiv duqv caeqv nqoi, maiv duqv caux domh mienh muoz-doic caeqv nqoi nor, i hmuangv aqc duqv gapv zunv benx yietc laanh mienh. Ging-Sou gorngv taux mbuo i hmuangv naaic dorng jaa liuz hnangv yietc laanh mienh nor. Mv zeiz gorngv mingh taux haaix yaac naetv jienv, mingh taux haaix yaac gitv jienv doic se maiv zeiz oc. Gorngv taux mbuo benx gapv daaih benx yietc laanh mienh se mbuo maiv zeiz i laanh gorqv-mienh hnamv gorqv-mienh nyei, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei. Zinh ndaangc jiex daaih mbuo ganh yiem, oix haaix zanc jiez sin yie ziouc jiex, haaix zanc nyanc yie ziouc nyanc, haaix zanc oix mingh nziaauc yie ziouc nziaauc. Lui-houx maaih zuqv mv maaih zuqv da'faanh yie mv nzox sueih binc yie. Biauv ndongc haaix zueiz yaac baac sueih binc yie. Longc nyaanh ndongc haaix henv yaac sueih binc yie, weic zuqc yie ganh yiem. Mv baac yiem mbuo gapv jienv, mbuo zuqc aengx maaih yietc diuc hnyouv jangx taux caux mbuo yiem wuov laanh mienh. Aav dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mangc gaax mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo nyei mienh waac ndaangc oc. Janx-Kaeqv gorngv, 書店. 書店 se benx ndo waac sou nyei poux aqv, maaic sou nyei poux aqv. Mbuo gorngv 書店 se benx sou-poux wuov, maaic sou nyei poux. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dongh nzung ndaangc oc. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc buix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv meih longc buix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz deix, liuc leiz gouv nyei maengc, ziux gouv lorngx hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih naanc buonv fiem, meih yiem nyei Singx Lingh tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yietc seix hnamv meih taux daauh, torv meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih. nyei sin hlen. Yie se yie laengz oix taaih jienv meih, laengz ziouc benx gu'houv zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Torv meih, meih dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangv doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic yiem ndorm zinh nziouv hmuangv, mbenc nyanc horpc lai hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziouc duqv jangx haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yie liuz yie se. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx-longx nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, torv meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yie se yie laengz oix taaih jienv meih, laengz zoux benx gu'houv zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Torv meih, meih dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangv doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic yiem ndorm zinh nziouv hmuangv, mbenc nyanc horpc lai hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziouc duqv jangx haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yie liuz yie se. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx-longx nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux gapv jienv benx yietc laanh mienh. Ging-Sou nyei waac ninh maaih njaaux taux ziex nyungc jauv, mv zeiz daan njaaux taux deic nyuoqc fai tin-dorngh nyei jauv hnangv. Mv zeiz kungx gorngv taux duqv njoux nyei jauv hnangv, yaac mv zeiz kungx gorngv taux gorngv oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, oix zuqc fongc horc, oix zuqc zoux ziex nyungc nyei jauv hnangv. Mv baac yaac njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, yaac za'gengh njaaux duqv muonc, njaaux duqv toux. Mbuo mienh corc maaih ziex nyungc sic, dongh waac mbuo haih la'nyauv camv nyei, zoux hnyungv ga'naaiv la'nyauv. Da'yietv se laaix zuiz, zoux bun nyauv daaih. Da'nyeic se laaix mbuo maiv oix ei. Da'faanh ninh gorngv heuc mbuo zoux nyei mbuo maiv zoux, ninh heuc mbuo zoux nyei nor mbuo ziouc zoux wuov nyungc aqv. Naaiv se benx mbuo mienh nyei eix. Mbuo ganh hnamv, mbuo ganh zoux, mbuo maiv nangc muangx ninh nyei waac. Ei mbuo mienh nyei leiz nor, yietv dorng liuz jaa, sieqv leih domh mienh mingh ziouc m'jangc dorn wuov bung, benx m'jangc dorn nyei domh mienh nyei biauv. Mv gunv mbuo gapv daaih benx siang-jaa, mv baac mbuo ziouc se aengx mingh caux ninh mbuo yiem liuz aeqv, juangc jienv yiem, juangc jienv zouv nyanc, juangc jienv zoux liangx zoux ndeic, juangc jienv hmeiv zouv, juangc jienv lai-hnaangx nyanc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei leiz zeiz nyei saah. Dorh auv mingh caux mbuo nyei domh mienh yiem. Se gorngv dorh auv daaih caux mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo corc yiem mbienx jienv, mbuo yaac mv guangc bun ninh mbuo ganh caux mbuo domh mienh yiem. Mbuo yaac mv zeiz guangc jienv zorqv guangc namx nzengc liuz mbuo kungx mingh saau laangz fai mbuo daaih zoux daaih hnangv mbuo corc se houh saeng nor. Se gorngv hnangv nor zoux nor, za'gengh korv-lienh meih mbuo nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo benx siang-mienh, ninh mbuo daaih taux domh mienh nyei dorngx, meih nyei domh mienh nyei dorngx oc. Mv zeiz ninh mbuo nyei dorngx. Ninh caux ninh nyei domh mienh, ninh domh mienh hnangv haaix nor dorh ninh, hnangv haaix nor uix ninh, mbuo mv hiuv. Mv baac ih zanc ninh tiuv daaih, ninh oix zuqc mingh caux meih yiem, zuqc mingh muangx meih domh mienh nyei waac. Ninh tiuv Ziouv liuz meih ganh ni, meih se benx zuqc haaix nyungc nqox? Mbuo i hmuangv nyei mienh se oix zuqc dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv se gorngv meih hnamv daaih caux yie zuqc fih hnangv nzengc. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv daaih mv fih hnangv. Yie oix nyei meih mv oix, meih mv oix nyei yie oix. Mbuo nyei eix maiv fih hnangv lorqc. Mv baac meih ei yie, yie ei meih se haih juangc jienv jauv yangh, haih juangc jienv dorngx yiem. Mbuo mienh, mbuo kungx hnamv gorngv se gorngv juangc dorngx yiem se bun cing gorngv naaic mbuo hnamv domh mienh, mbuo taaih ginx ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo caeqv nqoi daaih nor, haaix jangx mbuo mv hnamv ninh mbuo, mv taaih ginx ninh mbuo, maiv oix caux ninh mbuo juangc biauv yiem, haaix jangx mbuo hnyouv laic hnyouv cimx jiex ndaangc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv gorngv daaih meih mbuo haiz haaix jangx naaic njaaux siang-leiz maiv zeiz ei mbuo mienh nyei leiz nor, mbuo manc-manc muangx jienv mingh oc. Mbuo duqv gaengh gorngv taux gorngv, o, dauh mienh naaic, daaih njaaux daaih coqv ninh mbuo bun fu'jueiv caeqv nqoi mv caux ninh mbuo mv uix domh mienh. Oix zuqc uix nyei oc. Jiex daaih se gorngv haaix dauh muangx yie gorngv jiex daaih nor, mbuo jangx duqv nyei fai? Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh maiv uix maiv goux ganh nyei domh mienh, wuov dauh naaic gauh waaic dongh wuov mv laengz nzuih gorngv sienx Ziouv nyei mienh. Bun cing gorngv fu'jueiv oix zuqc goux mangc domh mienh, oix zuqc uix ninh mbuo. Mv baac mv zeiz gorngv oix zuqc caux ninh mbuo juangc jienv yiem. Se gorngv mbuo juangc jienv yiem nor, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih dongh mbuo hnamv daaih mv benx haaix nyungc, mv baac dieh hnoi lauh mingh lauh daaih benx aqv. Domh mienh a'hneiv duqv dauh siang-mbuangz daaih caux mbuo yiem, duqv nyaam daaih. Mv baac mbuo loz-hnoi nyei mienh mbuo hnangv deix nor, zoux maa-buoc nyei mienh mbuo haiz maaih norm leiz hlo nyei, mbuo oix zuqc zanc-zanc nanv jienv norm leiz. Se dongh haaix nyungc leiz? Zeiz nyei lorqc, mv norm biauv yie zoux maa-buoc, yie zoux maac, yie zoux hlo wuov dauh. Nyungc-nyungc leiz yietc zuqc yie gunv. Mv dauh mbuangz yie ganh njaapc, yie ganh njaaux, yie ganh zunc. Mbuo mv mangc ninh mbuo benx mienh, mbuo mangc ninh mbuo benx nouh. Se gorngv hnangv nor zoux, meih ganh jangx kaaix zinh ndaangc meih mingh zoux mbuangz nyei ziangh hoc, meih bieqc taux mienh nyei biauv nyei ziangh hoc, meih nyei hnyouv hnangv deix nor. Mbuo mv dungx dorh ndo waac zinh ndaangc laaix mbuo nyei ong-buoc maa-buoc zoux duqv mbuo mun jiex ndaangc. Ih zanc mbuo aengx zoux bun mbuo nyei mbuangz. Se gorngv meih yaac hnangv nor zoux, dieh hnoi meih nyei mbuangz zuqc meih zoux douc zeix douc kouv. Nqa'haav hingv ninh duqv mbuangz daaih ninh yaac aengx hnangv nor zoux jienv mingh. Mv nyungc mbuo mienh mv nyungc leiz naaiv dongh wuov hoic mbuangz nyei leiz hnangv deix nor haih jemc, hnangv deix nor haih zutc mingh. Mbuo oix zuqc bun ninh zutc yiem mbuo nyei seix zeiv. Zipv mbuangz nyei ziangh hoc maiv zuqc bun mbuo nzun hlo norm ndoqv yaac duqv nyei. Maaih dauh doic ninh gorngv, nqa'haav hingv mbuo nyei seix mbuo zipv mbuangz mbuo mbenc ziangx jiem-limc, mbuo nyei nyaam yietv bieqc gaengh daaih mbuo ziouc zorqv jiem-limc kuangx jienv ninh nyei jaang, qam dangh ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo a'hneiv zipv liuz mbuo yaac hnamv ninh nyei hnangv mbuo nyei sieqv nor. Se gorngv mbuo tiuv liuz naaiv mv baac ei Ging-Sou nor, hnangv haaix nor yaac baac, oix zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Yie ganh yiem gauh za'gengh haih nzauh, maiv maaih haaix dauh caux yie benx doic. Yie gengh hnamv oix duqv buangh meih mbuo, jangx taux zinh ndaangc yie caux meih mbuo. Kungx yie ganh hnangv maiv maaih caangh laangh, jangx taux meih mbuo hnamv oix mingh lorz. Maiv hiuv meih mbuo jangx yie nyei fai? Jangx taux haaix nzauh cuotv jauv mingh lorz, leiz-lauh maiv buangh meih waac longx nyei, mv baac maaih maaih nziaaux doix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz yie za'gengh se hnyouv nqaai. Juangc jienv nqa'haav fangx siou liouh buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haih nzaaux. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doic laanh jangx deix laauh. Leiz lauh maaih buangh meih mbuo hnangv haaix nor yiem, yie yaac longx nyei, mv baac maaih maaih nziaaux doix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz yie za'gengh se hnyouv nqaai. Juangc jienv nqa'haav fangx siou liouh buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haih nzaaux. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doic laanh jangx deix laauh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux i dauh gapv jienv benx yietc dauh. Mbuo gapv nyei se gapv mbuo nyei eix, gapv mbuo nyei hnyouv, gapv mbuo nyei oix. Aengx maaih mbuo zuqc gapv nyei se mbuo haih gapv lai-hnaangx. Gapv lai-hnaangx se bun cing gorngv maaih dauh nyanc nzaaih, maaih dauh nyanc zaamv, mv baac mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih bun mbuo juangc jienv yiem duqv. Maaih dauh caux domh mienh yiem nyei ziangh hoc zouv caeng lai za'gengh zouv daaih yietc caeng mbienv nor, camv gau buangv caeng nzengc, nyanc mv nzengc, dieh donx mbuo doz nqongv wuov ndiev dongh siaa caeng mi'aqv. Maaih yietc dauh nyopv diqv dien daaih, mangc ziangx caauv daaih gaux yietc donx hietv jienv yienh dorn, nyanc liuz hitv deix oix zoux haaix nyungc nyanc manc-manc aengx zoux. Maaih dauh zoux camv, maaih dauh zoux zoqc. Mbuo hnangv daaih nor zoux. Zoux zoqc wuov dauh oix zuqc aengx jaa dien, zoux camv wuov dauh oix zuqc aengx zanv dien. Liuz aeqv, mbuo seix mangc gaax, se gorngv mbuo ganh i dauh yiem hnangv, mbuo hnangv nor zoux daaih zengc camv nyei fai? Zengc daaih meih laengz nyanc hnaangx namx, nyanc lai namx mbu'ziex donx? Se gorngv maiv kangv nyanc, maiv oix nyanc, mv dungx zoux camv. Zoux diqv dien daaih, nyanc liuz kuv nyei dieh nzunc aengx zoux benx siang-lai mi'aqv, mv zuqc nyanc lai namx zeiz nyei saah? Fai aeqv, se gorngv maaih kaeqv mienh daaih, mbuo ganh mangc gaax, yietc gau mbuo i laanh mienh mbuo nyanc mbuo naaiv, zungv nyanc mv nzengc. Se gorngv maaih i dauh kaeqv mienh daaih, dauh ndongc loz aqv fai aengx jaa diqv dien aeqv, bun ninh gaux nyanc nyei mv baac mv zengc camv, mv baac se mv zeiz nyanc mv beuv nyungc. Mbuo zuqc gapv dongh wuov mbuo nyanc hopv nyei jauv yaac zuqc tiuv. Mbuo yaac zuqc gapv nyaanh mbuoqc. Zinh ndaangc duqv nyaanh camv nyaanh zoqc, longc nyaanh henv henv yaac mbuo ganh nyei. Mv baac da'faanh mbuo dorng liuz jaa benx i hmuangv nyei mienh, mbuo zuqc gapv daaih benx yietc norm mbuoqc. Oix maaiz haaix nyungc juangc jienv maaiz. Mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei biauv naaic haaix dauh nanv nyaanh mbuoqc. Se gorngv i hmuangv zungv zoux gong nor nziex gorqv-mienh nanv gorqv-mienh nyei nyaanh mbuoqc. Mv baac maaih deix se nzengc-nzengc camv, m'sieqv dorn gunv nyaanh mbuoqc. Liuz nor, m'sieqv dorn ganh oix zuqc liuc leiz nzengc biauv zong qiemx longc nyei ga'naaiv, nyanc nyei longc nyei, nyungc-nyungc ninh oix zuqc maaiz, oix zuqc ninh ganh zoux nzengc. Se gorngv mbuo nanv nyaanh mbuoqc nyei mienh, Mbuo yiem mungv, se gorngv mbuo zuqc nzou janx nyei biauv, meih yaac zuqc bun nyaanh, meih zuqc hiuv duqv ziangh hoc mv haih la'kuqv. Douz nyei nyaanh, wuom nyei nyaanh. Wuom se maaih i nyungc mbuo longc nzaaux sin nyei, longc hopv nyei. Liuz aengx maaih mbuo longc zouv lai-hnaangx nyei douz qiex wuov, mbuo yaac zuqc maaiz. Liuz dangh mbuo zuqc aengx maaiz yiem biauv longc nyei ga'naaiv, mbuo yiem gen longc nyei ga'naaiv, yiem nzaaux sin nyei dorngx longc nyei ga'naaiv, jaiv buoz longc nyei ga'naaiv, caux mbuo nyei ting nyei ga'naaiv, caux ziex nyungc ga'naaiv dongh waac qiemx zuqc maaiz, qiemx zuqc lorz, hmei nzauv nzengc. Nanv nyaanh mbuoqc wuov dauh oix zuqc hiuv, oix zuqc maaiz. Mv zuqc nzunc nzunc mingh mbuox wuov dauh gorngv, O, nzauv nzengc loh, o, weic zinh nzengc loh, yie zuqc mingh maaiz. Mv zuqc gorngv. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc mangc, oix zuqc samx jienv, oix zuqc cienh jienv. Se gorngv beiv hnangv yie ganh nor, yie fiev jienv. Da'faanh ih ndorm yie zouv lai liuz, nzauv nzengc, yie zorqv nzauv daaih dox jaa jienv waac ninh nyei hapv liuz nor, mangc gaax. Se gorngv mv maaih nor, mbuo fiev jienv aqv. Oix maaiz nyei ga'naaiv nzauv. Dangh meih mangc liuz fanh ziu, aav lamh nzengc meih fiev jienv fanh ziu. Liuz norm kuaaiv zeiv nor meih dapv jienv nyaanh mbuoqc gu'nyuoz. Aav dangh meih nzox lui-houx nyei ga'naaiv ni, aav lamh nzengc meih zuqc fiev jienv nzox lui-houx nyei ga'naaiv-mbuonv, nzaaux sin nyei ga'naaiv, corc nyaah nyei ga'naaiv, muix m'nqorngv nyei ga'naaiv, zeiv, zeiv-nqaai, zeiv-ndorn, fu'jueiv doqc sou nyei ga'naaiv sou, batv, lui-houx, heh, mbuoqc. Mv deix yietc zungv ga'naaiv da'faanh oix zuqc maaiz nyei ga'naaiv oix zuqc fiev jienv. Fai se gorngv mbuo aengx maaih yietc nyungc se domh ga'naaiv, mv zeiz gorngv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx longc nyei ga'naaiv oc. Hnangv gorngv mbuo oix mingh maaiz yietc zungv coux, mbuo mv maaih coux longc, mbuo oix maaiz coux mbuo fiev jienv ndaangc. Liuz mbuo funx jienv gorngv yietc zungv coux ndortv zuqc mbu'ziex nyei zinh nyaanh. Liuz mbuo funx ziangx, se gorngv mbuo haaix zanc duqv, haaix zanc mbienc, haaix zanc buatc ninh mbuo njiec jaax-zinh daaih zanc nyei nor, mbuo ziouc haih maaiz ei dongh mbuo fiev daaih nyei wuov. Meih mingh hei da'faanh meih mv maaih dongh waac meih oix maaiz nyei ga'naaiv naaic meih mv fiev njiec nor, meih mingh taux meih buatc haaix nyungc meih la'guaih maaiz tin maaiz deic nor, nduqc dangh hnangv zorqv nyaanh muoqv njang nzengc mi'aqv. Ga'naaiv yaac maaih deix maaiz daaih longc mv zuqc, maaiz daaih guangc jienv wuov. Maaiz daaih siou siou gau zungv la'kuqv guangc nzengc mi'aqv. Naaiv haih zoux bun mbuo i hmuangv maaih lamh nzaeng weic zuqc ninh qiemx ni, zinh nyaanh qiemx mv gaux, aav dangh biauv aengx forqv. Se gorngv mbuo yiem mbong nor, naang zungv haih bieqc biauv nyei. Hnangv naaic mbuo longc nyei ga'naaiv mbuo mv zeiz kungx mauv jienv hnangv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv maaih gaux aqv duqv, mv dungx camv jiex ndaangc. Mv baac mv zeiz gorngv longc gau nzengc aqv, njang aqv, nzauv zungv nzengc aqv, zungv maaih aqv, zunc fu'jueiv cuotv ndau jauv-caux hnangv maengx janx nyei dorngx mingh maaiz. Yietc nzunc maaiz diqv dien diqv dien, hnangv nor maaiz yaac gauh jaaix, yaac gauh mv benx funx zinh nyaanh. Gapv jienv se bun cing gorngv, i hmuangv meih oix zoux haaix nyungc, yie oix zoux haaix nyungc, da'faanh benx domh sic oix zuqc caangh laangh. Fai aeqv, se gorngv yie longc nyaanh nyei ziangh hoc jiex ndaangc 1000, yie zuqc mbuox dangh nyei m'jangc dorn. Fai nyei m'jangc dorn oix maaiz ga'naaiv taux 1000 nor, ninh zuqc mbuox dangh yie gorngv yie oix maaiz haaix nyungc ga'naaiv oc, 5000 fai 2000 fai. Gorngv mbuox laanh, gorngv mbuox laanh. Mv zeiz aav dangh yie yiem nyaanh ziangh haaix nzengc, maaih dauh yaac mv buatc yietc norm mbaatv, mv buatc yietc norm zinh nyaanh, maaih dauh yaac zorqv nongc njang nzengc mi'aqv. Zinh nyaanh mbuo daaih daaih longc weic maaiz mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv, maaiz bun mbuo fangx mbienc nyei ga'naaiv, maaiz bun mbuo zorng-zuqv nzueic nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo maaiz nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc funx mbuo nyei buonc yaac funx mienh nyei buonc. Oix zuqc samx mangc gaax, mv dauh ninh horpc zuqc longc haaix nyungc. Mangc gaax m'jangc dorn nyei nzengc mi'aqv fai, m'sieqv dorn nyei nzengc mi'aqv fai, o maaih baeqc mbuonv nyei fai, fai ninh qiemx zuqc haaix nyungc ga'naaiv, ih hnyangx oix zuqc maaiz lui-siouv fai, fiev jienv ndaangc. Mienh muoz-doic aac, gapv benx yietc laanh mienh hnangv naaic, mbuo gapv jienv lauh nyei ziangh hoc, gunv lauh mbuo gunv bieqc hnyouv doic, gunv lauh mbuo gunv hnamv doic, gunv lauh mbuo haih gunv siemv duqv bun ninh mingh haaix. Ninh mingh haaix ndau lauh dangh mbuo jangx taux ninh. Mbuo ganh mingh haaix mbuo yaac nzauh ninh yiem biauv hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc gapv jienv mingh, nitv jienv mingh, nitv jienv mingh. Mv gunv maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo kungx maaih nduqc diuc hnyouv se oix zuqc dongh hnyouv. Maaih haaix nyungc yaac baac oix zuqc dongh hnyouv. Mbuo mv maaih gorngv, o, da'faanh mv benx longc doqc mv yaac nor mbuo guangc aqv. Mbuo zuqc faix fim oc. Nzunc baav mbuo dorh mbuo nyei jauv mingh mbuox domh mienh, mbuox muoz-doic, mbuox mbuo nyei a'nziaauc doic, ninh mbuo hnamv daaih oix tengx mbuo nor, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, longc mv benx naaiv guangc aqv maah. Ndongc naaic mv benx, mv dungx korv-fiqv aqv, faeqv guangc aqv. Naaiv mv zeiz ceix mbuo i hmuangv nyei waac. Ninh mv zeiz gapv bun mbuo i hmuangv benx yietc laanh mienh. Ninh caeqv mbuo bun mbuo benx i laanh mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv oix zuqc gapv jienv benx yietc laanh mienh. Ninh mbuo gorngv taux maaih i hmuangv dorng jienv jaa mv gaengh lauh. Ninh mbuo kungx nzaeng jaax, nzaeng maaih deix haaix nyungc yaac nzaeng. Taux ziangh hoc oix nyanc hnaangx fai nyanc hnaangx ninh mbuo nzaeng aqv. Weic zuqc maaih dauh nyanc nzaaih, maaih dauh nyanc zaamv. Nyanc zaamv wuov dauh ninh haiz kuv nyei, oix zuqc hnangv nor nyanc. Nyanc nzaaih wuov dauh haiz aax mueiz yaac mv maaih. Meih ngopv yie, yie ngopv meih, laaix naaiv qiex jiez daaih ninh nyei auv biaux nzuonx biauv. nqemh ninh nqox hnangv nor. Ninh nzuonx biauv nyei ziangh hoc ninh buatc ninh nyei maa zouv lai-hnaangx don jienv liuz heuc ninh mbuo daaih nyanc. Liuz maa yietc yienv yienh dorn maaih wuom hietv jienv wuov. Ninh sieqv naaic gaax ninh maa, Aa maa, meih bouh mv yienv wuom daaih naaiv an jienv naaiv zoux hnyouv ga'naaiv? Ninh maa gorngv, Orv, naaiv dorh daaih ziemx lai. Hnangv deix nor zuqc ziemx lai? Aa die nyanc mbiaatc, aa maa nyanc mbiaatc mv duqv. Hnangv naaic aa maa zouv lai daaih, mbiaatc nyei ei meih die nyei nzuih bun ninh nyanc duqv kuv, bun ninh nyanc hnaangx kuv nyei. Liuz aa maa nyanc mv duqv, aa maa dorh daaih ziemx naaiv wuom. Ziemx liuz wuom ninh maiv nangc mbiaatc, aa maa nyanc duqv aqv. Ninh buatc ninh nyei maa hnangv nor zoux, ninh maa yaac hnangv naaic mbuox ninh, zoux bun ninh jangx taux ninh ganh se maiv ei maiv wuotv ganh puix m'jangc dorn, oix ganh douh ganh liuz, ninh ganh oix zoux taux hingh ninh nyei m'jangc dorn, ninh se daaih zorqv jienv ga'qiex biaux nzuonx biauv daaih. Mv baac ih zanc ninh buatc ninh maa hnangv naaic zoux, zoux bun ninh hnyouv mun, zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh ganh oix zuqc hoqc hiuv weic bun mbuo gapv jienv haih benx yietc laanh mienh. Ninh se daaih nzuonx mingh mv nzaeng taux diuc jauv liuz laengz nyiemc ei ninh nqox gorngv wuov. Mienh muoz-doic, meih mbuo i hmuangv haaix dauh laengz nyiemc bun haaix dauh, haaix dauh nyunc bun haaix dauh, wuov dauh mv gunv meih haiz haaix jangx gauh ndortv buonv gauh kouv, mv baac da'faanh noic duqv mbuo i hmuangv doic horh norh nyei gapv jienv juangc jienv yiem, naaiv se longx haic aqv. Liuz dongh naaiv nyungc gong cong-mengh nyei mienh haih zoux hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih mbuo oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic, korv-fiqv haic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, liuz bun meih mbuo za'gengh hmuangv doic maaih Ziouv nyei njien-youh, maaih Ziouv nyei orn-lorqc orqc. Duqv nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Ziouv Tin-Hungh bun Yesu njoux baamh mienh, Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh fungx ninh ndoqc Dorn. Ziouv laengz daaih zuoqc mbuo nzuonx biauv nduqc deic nyuoqc. Ziouv daaih weic mbuo, njoux mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv Yesu ninh nduqc dauh sieqv duqv maengc, laengz daaih yiem ziepc nzaangc jaax teix zuiz teix ninh. Ziouv Yesu buo hnoi ninh paan nangh nzuonx daaih, yietc liuz ziangh jienv mbuo nyei Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ninh nduqc dauh zipv njang-laangc, mbuo yietc zuangx longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ninh laengz waac laengz bungx nqoi lingh wuonh duqv njoux, ziangh maengc njien-youh sienx Njoux Ziouv Yesu. Dongh corc mbuo Iu-Mienh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ih zanc hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun kuv fienx taux mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi yie duqv sienx Yesu, za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Haaix dauh duqv haiz liuz, gan jienv sienx Yesu. Ziouv Yesu ninh nduqc dauh zipv njang-laangc, mbuo yietc zuangx longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ninh laengz waac laengz bungx nqoi lingh wuonh duqv njoux, ziangh maengc njien-youh sienx Njoux Ziouv Yesu. Hnyouv kuh yiem weic duqv sienx Ziouv Yesu. Sienx Yesu duqv ceix fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yiem tin-dorngh maengc baengh orn njang-laangc nyei dorngx, duqv maengc ziangh saeng cingx hnyouv kuh yiem, weic duqv sienx Ziouv Yesu. Sienx Yesu duqv ceix fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh.